Sabantakwethu mkhumbuzikelo, kodwa masithini na? Ilanga lami igqetsebuzi, ndiyazama usinga neenyosi ziyandilahleka. Ndiyayazi ntoba kwaXhosa sebenza sibutye. Ndiphuphe idlaka likatata nesiginqi dama mazuthi uyagodola bethwele lihleli ithongo nala manxeba alasisitani mhlabe wona wadaphola imali elithontsisa ihlwili. Kaloku laa mele ndandimhlabe nga ndandiyifaka ityhefu yonyuka ngokufikala ugqithe kum lo sisi ngolwesithathu bethuna wabulisa njengeqelo molo makhelwane. Ndavuma, wathi lo wandenza le nto ndiyamzonda, ndineminqweno yoba ndimfake ebhotileni ndimbukele panishekile iminyaka emithathu. Bethuna ugqiba kwakho wathetha lo sisi la mazwi andikwaziwa kuzibamba, ndazitsho inyembe zegazi ngoba enjenjeya nala sisi ndim ingqondo icinga edakeni akunani uzowapholisa uba wamanxeba. Umpuma Koloni vuka, inkomo yobuthongo ayikho, nilibele ziziyolo, inkomo ewile idinga abahlinzi nosele ibethile kakayotsho ulinde ntoni? Kodwa ithongo likatata lilihleli uyampompoza umthombo ezantsi edlakeni lakhe kubantu amathambo. Ndiva kum, ewe abantakothi, ndayazi into yoba inkomo ayisekho ngasekhohlo licala lemfele limane lithontsisa ihlwili, yeah. Yandile izulu mantakoda inqanda impahla emvutshela emathumba ntaka izulu liyadlala emthatha. Ndithetha uba ngumpondo mcesiba yathontelana uye emangcwabeni inene bethu ingoba elimhlophe alide lidlule. Yayingezo njongo zam into yoba ndimhlabela sisikum kwakugquba intando kamtyholi inqa ingena ngentlontlo. Ndithetha into yoba into iqala kancinci uqaphelo sekwaphula balandeli bamkhala nam ndikhaphela ndikwazi undishiya ngasemva ndiyaye kosiyazi ntoqondo umhlolo baphuma lithi ukufa kusesiko bayaxoka bathetha into yoba abafazi besu bajikela ngasemva. 2015 utata watshaba ndikhumbule kakuhle kweyiphi inyanga bamdubule entloko katata umphulaphuli khawube nombono iimbumbulo ezintathu entloko ubuchopho besengaphambili badibane egazi. Ndandingamazi uba nguye lo ndamkelele ngamanzi. Hayibo, utata undishiyile ngolu hlobo, lo mbono usazinzile kum engqondweni limane lithontsisa ihlwili.